puilano ani channel lo lamsogo sari kaham norokno vibe song tini ang hai nong bagi kaisa secret video tobi phaikya norok puila hete paithak jora saya koi nai tungdi norok no request khayo tei norok ani channel lo tini no first katal ke subscribe khaitonri katal video ani channel lo nainani bagi vibe song tini norok ni bagi kaisa video tobi phaikya kubi kaisa tini bagi tini tibasa bekarong ni bagi nangmani besirba khwai district sara tongnai borok ni bagi belai khano tini ni video khanangmani tamni ke tini o jagao kuno qualification nangya kuno age bo limit nangya kuno amahe hazar rang bonangya kuno talent bonangya norok ni bagi kaisa income khainani lama legal tarika angnorok no legal lama norok nang nuknai proof soho norok nang tini phurungnai vibe song paidingke kisisa short video nai neno aboni pore ang te sanor no kaham kai sanani bagai saitok nai Ke bayap song norok short kisisa video nogi makhana aben practice sat norok full video norok no ang phunuknai o video ungkha angkai khwai district ni Kohinoor 3 tala building o jagao khwai ni kotor ridugan marsen tei Teliamura Kollanpur tei omah Agartala ni kotor marsen rok o jagao wholesale ri phayo ge obon no sanan chungo o wholesale thangoi norok paikari na haroi nini dugan bazar eba para rok norok gorogoi phalmano nini phok kore aja kuno card bonangya kuno charge bonangya rang bonangya tok suja thandi direct thangoi norok paikari thoi mano norok khabi gangai para phaloi mano ei bazar dugan phaloi mano norok kuno baireo thana nangya norok kuno oino district o thana nangya kuno oino state o thangoi norok paikari thona nangya ni no kana wono bai district norok thandi norok tubui phaloi mano norok business no chengui mano 5000 hite kono 10000 kono no ta chengui mano the bayap song tomung norok jodi bekar ungui tong hangai kuno income khane lama ma yangui tong hangai bayap song norok already ajaga thangoi norok proti saptao ekdin phayo Sunday Rabibar o jaga thanga hangai norok maninai borok asungani time hangai 6টা hangai asuknai 6টা to 10টা dara 10টা hangai borok thangpinai proti saptao ekbar Rabibar da abono bayap song o jaga kuno norok ni talent bonangya kuno boyos obarung thaka age thaka ba age ni kuno limit bonangya garang bo kuno aso hazar nangya nini shan hote no nini business no changi mano go abono tini sanan mo tongman hinkai norok no income khane lama jodi norok bekar ngui tong hangkai norok jodi no abono choice khai tong hangkai norok jodi no omahai business khane mo tong hangkai norok no o lama kaisang phunugui dikha norok choice khai nahar mano ba norok choice khai jodi choice hangkai norok abono o business norok suru khai mano abono Ini kambla.
Bora.